Senina dingen turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, meriah dingen malem ateta i bas paksa enda erkite-kiteken jumpa kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabuta tanggal 20, seh ku bas tanggal 26 Agustus tahun 2023. Dage, mari sibuka pustakata, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda si jadi perenungen, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul nari, bindu 8 menaken ayat 26 seh ku bas ayat 40, iogeken kami Kata Dibata man banta kerina, bagenda katana. Pilipus ras Menteri Etiopia. Sekalak malekat Tuhan ngerana man Pilipus nina, "Ersikap janah laweslah kam ku selatan, ku dalan si i Jerusalem nari ku Gasa, dalan enda melungen." E maka ersikap Pilipus jenari berkat ia. Paksa e lit sekalak Etiopia mentas arah dalan e mulihna ersembah i Jerusalem nari. Ia kepala bendahara Kandake, ratu Etiopia. Guna si e ia enggo ikebiriken. Ia mulih tare geretana, asum ia i datas geretana alu sora megang iogena kitap Nabi Jesaya. Nina Kesah Si Badia man Pilipus, "To deheri gereta e." Iayaki Pilipus gereta e janah ibegina menteri e ngoge kitap Nabi Jesaya. E maka nungkun Pilipus man bana, "Iangkandu nge kai si iogendu e?" Erjabap menteri e, "I ja ka nge banci kuangka, adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Jenari ipindoken menteri e gelah Pilipus nangkih ku gereta dingen kundul i datas ras ia. Bagin Pustaka Si Badia si ogena e, e me, "Ia bali ras biri-biri si baba guna igeleh. Ia bali ras anak biri-biri si la ngelawan asum igunting buluna. Kai pe la ibelaskenna. Ia ihina janah la lit keadilen ibahan man bana. Ise pe la ngasup nuriken kerna kesusurenna, sebab geluhna enggo ibuat i bas doni enda nari." Kenca bage nina menteri e man Pilipus, "Kusungkun kam, kerna ise si ikataken nabi enda? Kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" E maka ibenaken Pilipus ngerana erpalasken kata e. Iturikenna man menteri e Berita Si Meriah kerna Jesus. Asum ia ras nerusken perdalanenna, seh ia ku sada ingan si lit i je lau. E maka nina menteri e man Pilipus, "Nehenlah, enda kap lau. Ma banci kin aku iperidiken?" Nina Pilipus man bana, "Kam banci iperidiken adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Jesus Kristus." Ngaloi menteri e, "Aku tek maka Jesus Kristus Anak Dibata kap." E maka isuruh menteri kusirna pengadi kereta e. Jenari duana ia si Pilipus ras menteri e nusur ku lau. I je me ia iperidiken Pilipus. Kenca ia ndarat i bas lau nari, rempet Pilipus ibabaken Kesah Tuhan. Menteri e lanai ngidah Pilipus, tapi iteruskenna perdalanenna alu meriah ukur. Pilipus enggo seh i Asdod, isiarina kerina kuta-kuta, janah iberitakenna Berita Si Meriah, ngayak seh ia i Kesarea. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta e me nerangken Kata Dibata. Senina dingen turang, sambut lebe salem kami. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa turang ras senina, pengogenta Perbahanen Rasul-Rasul bindu 8, menaken ayat 26 seh ku bas ayat 40, nuriken kerna pemberitaan Kata Dibata si isehken Pilipus man sekalak Etiopia nari rikutken persuruhen malekat Tuhan. I bas hal enda, Pilipus paksana tading i Samaria, erkite-kiteken litna kiniseran si inanami perpulungen bena-bena i Jerusalem. Jadi berkat me Pilipus enda Jerusalem nari ku Samaria lako engkelini kesahna, sekaligus tetap ipakekenna dirina lako erberita nehken Kata Dibata man penduduk si tading i Samaria. Luar biasa hasilna. Reh teremna penduduk Samaria tek man Tuhan. Sangat-sangat banyak, me bage. Enda kerinana erkiteken ulih pendahin Kesah Si Badia. Senina dingen turang, apakah seh i Samaria saja ngadina pelayanan si ilakoken Pilipus enda? Kepeken jawapenna banci siidah i bas ayat 26. Maka isuruh malaikat Tuhan Pilipus enda guna berkat ku selatan, ku dalan si i Jerusalem nari ku Gaza. Dalan enda melungun. Berarti tetap denga ia lanjut ku ingan si deban, itadingkenna Samaria, lako erberita nandangi sekalak kepala bendahara si mulih Jerusalem nari, kenca ia ersembah man Tuhan Dibata i bas rumah pertotonna. Jadi, enda me si ilakoken Pilipus selanjutna. Si menjadi penungkunen man banta, uga nge kira-kira respon Pilipus kenca ngaloken pendilo malaikat Tuhan enda? Tentu responna tuhu-tuhu positif. Ialokenna kata malaikat Tuhan enda. Enda teridah arah litna persikapenna. Ersikap Pilipus, nina i bas ayat 26. Persikapenna e me persikapen kerohanian tentuna me bage, e lebe. Baik pertoton, baik persikapenna erlajar kerna Kata Dibata si bakal iterangkenna man kalak si ijumpaina, selanjutna ka pe persikapen secara jasmani, me bage kebutuhan yang dibutuhkan di dalam perjalanan, baik pangan, inemen ras peruis ras debanna kerinana. Alu bage tuhu-tuhu matang persikapen Pilipus enda guna berkat ku ingan si debanna. Jadi selanjutna ia pe berkat, berkat di dalam nama Tuhan Yesus. Pengarapen kal Pilipus enda maka Dibata erkelangken malaekatna nge pagi si mabai Pilipus enda seh ku tujun banci ia jumpa ras sekalak bendahara kandake ndai. Me bage. Jadi enda pe menjadi pendilo man banta kerina serayan Tuhan ras perpulungen. Maka sope kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, sope kita ngikuti kebaktian Minggu PA-PA kategorial, tentuna lit namin persikapenta secara kerohanian ntah pun secara jasmani. Baik secara pertotonta ertoto kita lebe. Sada seisi jabuta, muat berkat ku gereja, muat berkat ku perpulungen, gelahna ipasu-pasu Tuhan. Me bage, setelah si e, sope kita berkat, sisempatken ka kita ngoge Pustaka Si Badia si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabu ras pelayanan kebaktian si debanna. Sioge ka bimbingenta, gelahna alu bage tuhu-tuhu matang persikapenta. Jumpa pe kita ras senina turangta i bas kebaktian-kebaktian e, meriah ukurta. Seh ka me paksana kari kita nuriken penggejapen, banci ka kita nuriken penggejapen. Lanai lit nari belas-belasta, ya aku daim lawan mulih juma nari, lenga sempat kuoge Pustaka Si Badia, lenga sempat kuoge bimbingenta. Erbage-bage alasenta, semakana erbahanca kita la ngasup, la percaya diri nuriken penggejapenta. Tapi i bas paksa enda ipersingeti kita alu Kata Dibata si seman banta, marilah siban waktuta, gelahna litna persikapen kerohanianta, jasmanita, pribadita lah, ntah persikapen secara kelompok, gelahna pelayanan si ilakoken kita enda, enda pe banci kerinana erdalan alu mehuli, terpuji dingen termulia gelar Tuhan. Nah. Kekelengen Tuhan, Pilipus enda pe banci saja kam kerina serayan Tuhan. Banci saja kam perpulungen Tuhan, diutus Tuhan kam guna berkat ndahi keluarga, ndahi perpulungen, arah kerehenta kita ngelayasi pertendinna rikutken Pustaka Si Badia, petetap ukurna, mereken semangat, mereken persinget kerna lagu langkah si enggo ilakoken senina turangta si la ngena ate Dibata, alu bage banci ia mulihken ku dalan si mehuli rikutken pengajaren Kata Dibata. Jadi tentuna harus siban persikapenta, sebab banci saja kita diutus Tuhan ke mana saja. Pernah ibegi kami istilah, Tuhan itu bisa saja mengutus siapa pun dan ke mana pun untuk memberitakan firman-Nya. Adi bahasa Karona ibahan kami, Dibata banci saja ngutus ise pe lako berkat ku sada ingan, lako erberita kerna katana. Jadi la lit istilah, "Aku enda nguda denga Tuhan, baru denga mulih juma nari mulih erdahin latih denga kuakap." Adi enggo reh pendilo Tuhan enda, mari asa gegeh asa ngasupta, sidalanken si usih bagi si ilakoken Pilipus enda. Senina dingen turang, selanjutna pe banci sidatken i bas ayat 26 enda, ternyata Pilipus ngueken ras ndalanken kai nina malekat Tuhan tanpa protes. Jadi enda menjadi penjemba man banta sebagai anak-anak Dibata, segelahna kita pe sidahiken dahin Tuhan e alu tutus siueken, sidalanken tanpa protes bage ia. Senina dingen turang i bas gelar Yesus Kristus, ayat 27 seh ku bas ayat 29, nuriken kerna malaikat Tuhan si menuntun perdalinen Pilipus enda. Jumpa ia ras kalak bendahara ndai i tengah dalin, iidahna ras ibegina maka kepala bendahara enda paksana ngoge Pustaka Si Badia, e me kitab Nabi Jesaya alu sora si megang. Berarti arah si enda banci sidatken litna ketedehen, litna kiningeten kepala bendahara ratu enda lako pebagesi kerna kitab Jesaya enda. Padahal ia baru denga mulih i Jerusalem nari. Baru denga nge ia ersembah man Tuhan Dibata. Tapi isempatkenna guna ngoge Pustaka Si Badia. La ia tunduh i bas perdalinen, la ia megiken musik ras si debanna, tapi iberekenna dirina guna ngoge Pustaka Si Badia. Arah si enda pe, enda pe menjadi pendilo man banta kerina perpulungen Tuhan ras serayan Tuhan. Kenca mulih kita i bas dahin-dahin perpulungen subuk kebaktin Minggu, PJJ ras PA-PA kategorial, bage ka pe mulih kita i bas pendahinta si pelain-lain, marilah sisempatken waktuta guna ngoge Pustaka Si Badia. Sebab arah kita ngoge Pustaka Si Badia, banci ka enda nambahi pemetehta kerna penandaita man Tuhan Dibata. Banci ka enda erbahanca kita tetap ngasup engkuasai dirita i bas mentasi wari-wari enda. E maka, kita perbapan, kam kerina Moria kami rikut ras anak-anak, siluangkenlah waktundu kenca kam mulih pelayanen kebaktin-kebaktin, bage pe mulih kam i bas pendahinndu nari. Segelahna alu bage, tuhu-tuhu kita ngangkai dingen meteh kai kin situhuna sura-sura Dibata man banta. La gia sada kitab sada wari, sada pasal lah sioge sada wari. Alu bage, banci sieteh kai kin kira-kira tujun Dibata man banta arah kita ngoge Pustaka Si Badia. Kekelengen Tuhan, kenca nina malekat man Pilipus deheri kereta e, ilakoken Pilipus kai si ikataken malekat e. Iberekenna dirina guna nampati man kepala bendahara enda guna ndatken pengertin nandangi kai si iogena. Iangkandu nge kai si iogendu e? Berarti Pilipus reh guna mereken pengangkan kerna kitab si iogena. Reh nina kepala bendahara ndai, "Aku la kuangka adi la lit kalak si nerangkenca man bangku." Enda nuriken maka litna keterbukaan, ketransparanen, litna kejujuren i bas kepala bendahara enda. Banci saja me gengsi kepala bendahara enda, "Kueteh," nina, rikutken penungkunen Pilipus enda ndai, tapi la bage. Jadi enda me banci siban, makana kita pe sebagai perpulungen ras serayan Tuhan, segelahna transparan, jujur, dingen terbuka. Ya, adi kin lenga sieteh, kataken, "Aku lenga kueteh." Ula kataken kueteh, padahal kita lenga metehsa. Enda nuriken selanjutna pe, litna kiniteruken ukur sekalak bendahara enda. Banci saja pangkatna enggo tinggi, nggit ia iajari persuruhen Tuhan. Me luar biasa nge kinitekenna enda. Bahkan isuruhna ka tole Pilipus nangkih ku keretana, kundul ka ras ia. Kita uga kira-kira, enggo nge siusih bagi kepala bendahara enda meteruk ukurta. La kita menggombang nandangi jabatan si lit i bas kita, kai pe si lit i bas kita enda, janah si peteruk kalak si deban. Sekalenda ateku ngatakenca rikutken ogenta enda, marilah kita tetap meteruk ukur. Pengogen si oge kepala bendahara ndai i bas kitab Jesaya ayat 32 seh 33 enda nuriken, enda me si oge kepala bendahara ndai. Enda merupaken kitab Jesaya bindu 53 ayat 7 ku bas ayat 8. Kenca iogena, nungkun ka menteri enda man Pilipus, "Kerna ise nge si ikataken nabi enda, kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" Reh me Pilipus ngerana erpalasken Kata Dibata e, e me kitab Jesaya ndai. Maka nina, si nimaksudken i bas ayat 32 seh 33 enda nuriken kerna kerehen Mesias ku doni enda, e me Jesus Kristus. Ia iandingken desken bagi seekor biri-biri. Jadi biri-biri enda merupaken asuh-asuhen si patuh man tuanna, si tetap setia. Bage ka pe Jesus Kristus enda, patuh ia man Bapana, idalankenna kai sura-sura Bapana, e me itebusina kerina dosa-dosanta arah kematen dingen kekekenna i bas kita ndalani kegeluhen enda. En teridahna luar biasa kuasa Tuhan e, nggit ia mate, keke, e nuduhken makana kita pe banci ngaloken keterkelinen i bas Dibata nari, janah la lit nari jarakta ras Tuhanta Dibatata. La lit nari jarakta ras Jesus Kristus erkiteken kita pe enggo ipersada Jesus Kristus ras Tuhan Dibata. Jadi selanjutna kepeken kai si ibegiken kepala bendahara enda i bas Pilipus enda kepeken membuahken hasil mpeturah kinitekenna. Isungkunna Pilipus kenca ibegina Kata Dibata e, "Banci nge kira-kira aku iperidiken, o Pilipus?" Reh nina Pilipus, "Banci, syaratna tek nge kam man Tuhanta Jesus Kristus." Nina jawapen kepala bendahara e ntah menteri, "Aku tek maka Jesus Kristus e Anak Dibata." Jadi enda me ateku ngatakenca, erkite-kiteken pemasu-masun dingen pendahin Kesah Si Badia, maka turah kiniteken kepala bendahara enda ndai. Dungna ia iperidiken i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Alu bage, enggo bengket ia ku bas persadan ras Tuhanta Jesus Kristus. Selanjutna kekelengen Tuhan. Kenca iperidiken Pilipus enda, labo Pilipus, kenca iperidiken kepala bendahara enda, ibabaken Kesah Tuhan me Pilipus enda. Lanai idahna. Enda ateku ngatakenca kepeken kuasa Tuhan e terjadi. Jadi enda seperti penggenapen ntah pe penyertaan Tuhan. Kai si ikataken Pilipus man kepala bendahara enda, tuhu-tuhu erkuasa Dibata enda kepeken. Ulihna la ipersoalken menteri enda, lanai idahna Pilipus enda. Mulih ia, janah meriah ukurna. Maka dahndu enda pe, marilah kita kerina perpulungen Tuhan, serayan Tuhan, sibereken dirita man Tuhan Dibata. Kekelengen Tuhan, jenari pe ibabaken malaikat Tuhan Pilipus enda seh ku Asdod. Jadi ternyata memang labo i bas sada ingan saja Pilipus enda erberita, tapi berganti-ganti gelahna seh kata Dibata e man kalak si deban. Kita pe bage. Kita pe isuruh Tuhan. Labo hanya saja ku bas perpulungenta, tapi ku keluargata pe, ku bas ingan pendahinta. Segelahna arah kerehenta enda nuduhken kita nerangken kata Dibata. Jadi nerangken kata Dibata enda banci saja arah pengeranata dingen perbahanenta. Nah, jadi komplit ia me bage, gelahna alu bage kalak si deban pe banci ngidah. Ternyata bage kepeken anak-anak Dibata enda. Kekelengen Tuhan, iban kami kata pendungi si pemena, Pilipus merupaken salah sada i bas pitu kalak si enggo ipilih rasul-rasul guna nampati dahin rasul-rasul, ntah pe ia sebagai diaken. Enda banci siidah i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 6, menaken ayat 1 seh ku bas ayat 7. Kita pe merupaken salah sada anak Dibata si suruh Tuhan guna ngelai dingen nampati dahin-dahin serayan Tuhan. Jadi labo serayan Tuhan saja si bertugas nerangken kata Dibata e, tapi kam kerina perpulungen pe merupaken penampat si ibereken Tuhan nandangi kami serayan Tuhan enda. Me bage, silanjutken, palas Pilipus erberita e me Pustaka Si Badia. Jadi enda pe menjadi pendilo man banta segelahna Pustaka Si Badia endalah siterangken secara eksegese, labo secara eisegese, si artina namaken buah perukurenta ku bas Pustaka Si Badia, sehingga buah perukurenta enda me si ituriken kita, siterangken kita man kalak si deban. Selanjutna, i bas gerejanta, guna banci kita nerangken kata Dibata, enggo iban gerejata metode-metode, baik baca galah Alkitab, EE, Langham, dan dimulai dari anak-anak KBA, kelas baca Alkitab, dan orang tua, serayan Tuhan ada juga kelas baca Alkitab. Nah, enda erbahanca kita pe semakin ertambah-tambahna pemetehta. Guna banci kita erberita, erkiteken kita sudah diperlengkapi. Jadi diperlengkapilah lebe kita, maka kita ngasup nerangken kata Dibata, ula kari la lit isita siterangken. Kai siterangken, me bage. Selanjutna, perpulungen si kelengi Tuhan, marilah siban persikapenta, baik pertoton, baik ngoge pustaka, erlajar kita ngoge bimbingan, segelahna alu bage i bas kita ngikuti dahin-dahin perpulungen, lanai kita dat-dat je. Terkadang mon-mon erkiteken kurang denga persikapenta, la lit persikapenta, dahndu, mon-mon sibelasken rikutken kai si ate ibelasken kita. Buktina dahndu, beda pe temana, beda pe pengogenna, tep-tep PJJ, ujung-ujungna percakapen si ibelasken kita dabuhna ku kekelengen. Banci saja berngi enda tema perpulungen jabu-jabuta karena politik. Tapi ujung-ujungna erkiteken kurang persikapenta, sikataken me kita harus ncidahken kekelengen. Jadi perlu kal situhuna persikapenta enda. Gelahna kita maksimal i bas kita ndahiken dahin-dahin Tuhan saja dahndu. Amin agia pe kita enggo ersikap man-man kurang denga optimal, apai ka si la lit persikapenna. Me banci saja enda dungna kari ipermelaken Tuhanta, me bage. Maka mari kita ersikaplah. Ula nari kataken la lit waktuku. Siberekenlah waktuta guna ngoge Pustaka Si Badia. Kenca kam mulih erdahin, kenca kam mulih kebaktian. Selanjutnya, kekelengen Tuhan, marilah kita seperti kepala bendahara ndai. Bage, aminna meganjang pangkatna, tapi litna keterbukaan, ketransparanan, kejujuran. Nggitna ia pebagesi kerna kata Dibata, alu bage, iberekenna dirina guna iperidiken kita pe bage. Marilah sibereken dirita man Tuhan Dibata. Mari kerina kam kerina perpulungen Tuhan, radu-radu ras kita nerangken kata Dibata, maka banci kita nerangken kata Dibata tentu litna hubungenta si mehuli ras Dibata, pertotonta, persikapenta. Bagi si inanami Pilipus tupung melayani i Samaria, ipasu-pasu Tuhan. Jadi kita pe ula kita mekarus, ula gelahna enggo, tapi ban min persikapenta alu mehuli, gelahna alu bage ngasup kita nerangken kata Dibata. Pasti Dibata pe banci ngajari kita. Jadi nerangken kata Dibata enda banci secara monolog, e me khotbah yang disampaikan i bas kebaktian Minggu, banci ka secara dialog bagi si lakuken Pilipus ras menteri e ndai. Ercakap-cakap, turah penungkunen dan lit jawapenna. Jadi kukira enda me si banci silakuken kita, nerangken kata Dibata secara khotbah, secara pendekatan pribadi, erbage-bage banci silakuken guna nerangken kata Dibata. Maka dahndu perpulungen si kelengi Tuhan, bagenda me Kata Dibata si banci isehken kami, pengarapen kami, dingen tek kami, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. Syalom ras mejuah-juah man banta kerinana.